Jadi di sini memang kita faham, memang ada kalau dalam pihak kerajaan tu memang di policy making level. Jadi kalau memang ada daripada pihak pembangkang, memang akan ada mungkin ijtihad ataupun pandangan atau mazhab yang berbeza. Jadi disebabkan itu, you have to have apa orang kata opinion punya management. Jadi kalau kerajaan yang lebih berjaya kalau dalam dunia ni secara amnya, I can give you sebagai nasihat kalau daripada kalangan ulama seperti saya ataupun yang lain antara pemikir dan ulama Islam contohnya ialah we should actually have musyawarah. We understand kerajaan eksekutif itu memang ada kuasa untuk decide, tetapi at the same time apa salahnya untuk kita berunding at least even behind the scenes untuk share together this is what we intend to do contohnya. Jadi this is what happens kalau di negara demokrasi matang seperti di United Kingdom. Jadi memang ada runding behind the scenes supaya they let the other side know, supaya nanti bila keluar keputusan tak adalah orang belah sana pun komplain bagai nak rak contohnya. Jadi disitulah di mana kalau kita berperang macam dulu perang dunia kedua, this is what happens, you have a unity government macam tu, iaitu di mana semua orang help together supaya kita tak payah nak tembak each other politically. Ini bukan masa untuk kita main politik, this is the point. Bukan masa untuk kita bergaduh untuk politik. Jadi pihak pembangkang pun faham kalau di sini yang kerajaan ni di sini sebenarnya menghadapi seakan satu peperangan dunia lah memang pun, tetapi berperang dengan orang yang kita tidak nampak. Jadi contohnya kalau macam sekarang ni di UK. Sekarang ni di UK kita sudah sampai tahap di mana orang yang dah dapat vaksin adalah 70% lah. Macam tu lah. 70% dari segi penduduk dia yang dapat dos yang satu tu. Dan saya difahamkan di Singapura pun today pun it's like that 70%. Jadi here the government here for example awal bulan Januari Februari di mana Perdana Menteri kat sini dan kerajaan sini dapat kritikan yang sangat sengit dan hebat daripada semua pihak termasuklah pihak pembangkang di sini. Jadi bila dia orang tukar dia orang punya strategi, they focus on the vaccination program supaya dia maksimiskan supaya kita semua divaksinkan walaupun ambil satu dos. Jadi dia orang prioritisekan supaya semua rakyat dapat satu dos. Tak kisah siapa dapat satu dos, and they followed ikut very strictly ikut umur, daripada umur 100 tahun, 190 tahun, 80 tahun, 70 tahun, 60 tahun, 50. Jadi Perdana Menteri di sini sekalipun walaupun dia Perdana Menteri tak dapat vaksin sampailah umur dia, sebab umur dia muda juga, dia cuma dapat vaksin ni kalau tak silap saya bulan Mac macam itulah, Februari atau Mac, walaupun proses vaksinasi bermula dengan bulan Disember dengan frontliners. Lepas frontliners, fasa vaksinasi bermula dengan ikut age, kecuali raja di sini, Her Majesty the Queen, kecuali the royal family di sini, the raja di sini, semua including politician kena ikut dia punya ikut dia punya turn lah. Jadi tak ada Tan Sri datuk mana-mana nak potong queue ke apa ke. Memang Perdana Menteri pun dah lepas 3-4 bulan baru dia dapat dia punya vaksinasi. Jadi what does that mean? That means bila kerajaan di sini dia dah buat satu keputusan, they publish it openly supaya we all follow the law. Kita semua ikut kedaulatan undang-undang di sini dan kita kena pastikan we follow the plan, that we don't change any of the plans there. So bila kita buat begitu, jadi semua rakyat faham, jadi dia orang taklah merungut, taklah marah, dia orang faham, dan from there you will be able to get support. So this is why it's important that bila di UK sekarang kita dah dapat freedom ni, ialah apabila kita dah sampai 70% orang dah divaksin, barulah boleh start open kita punya ekonomi. Jadi kalau contohnya kalau saya tak pasti, I think kadar latest di Malaysia mungkin kalau today it could be 25% macam tu kan. You have about 8 to 9 million yang baru dapat vaksin. So we have 33 million yang population yang ada di Malaysia. Jadi yang itu dah sebab quarter, baru satu suku saja yang baru divaksin. Jadi from a science and dengan data punya perspektif, some might argue mungkin this is not enough. Ini mungkinnya sebabnya saya difahamkan MMA di Malaysian Medical Association ada bagi amaran semalam kata to the kerajaan, kata mungkin nak buka ekonomi might be a bit too soon kalau kadar vaksinasi belum sampai lagi at least a higher level. So in the UK they only have their open day bila kita dah lebih daripada 50%, in fact 62%. Bila dah sampai bulan Julai, bulan lepas, on the 19th of July, kadar vaksinasi dah sampai tahap 62% contohnya. So
this is where Haji Nazri, it's important to be able to work together, and we find in this case lebih elok kita dengar cakap doktor, lebih elok kita dengar cakap the scientist. Dan di sinilah di mana kalau Perdana Menteri dan kerajaan di sini dia orang memang takut nak cakap something. I mean, tiap-tiap minggu kalau Perdana Menteri kat sini keluar nak bagi keputusan dia tak bagi keputusan seorang, dia bagi together, dia Perdana Menteri together lah dengan dia punya director of the Ministry of Health, together dengan the director for the medical task force, so that he does not come out alone, because ini bukan ijtihad dia seorang, ini adalah ijtihad kolektif. Ini adalah satu keputusan yang diambil beramai-ramai, yang memang nak dengar, dan dia nak tunjukkan yang dia sebenarnya nak ikut expert. Sebab dia tak berani sepatutnya nak ambil satu keputusan dia seorang, sebab takut kalau tak salah nanti orang semua marah dia. Lebih selamat dia dengar nasihat, nasihat yang expert yang ada di situ. Dan expertnya siapa? Bukan saja mana doktor-doktor yang datang dari any background. Ini saya dengar kadang-kadang kat Malaysia tu ada pula expert yang tanya expert, apa jenis expert yang ada tu kadang-kadang ni saya dengar lah yang bukan expert daripada dalam kalangan kerajaan. Mungkin ada expert yang datang tu yang bagi dia punya opinion mungkin daripada kalangan pediatri atau kalangan baby, doktor baby. I mean, excuse me, kalau kita kata expert dalam bidang ni, it has to be a vaccinologist, orang yang tahu tentang vaksin contohnya, expert dalam public health contohnya. These are the doctors yang basically dalam keahlian mereka memang specialist, mereka memang jaga dalam hal-hal ni. Seperti dalam ulama Islam juga memang ada keahlian dalam ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu fiqh, ilmu tasawuf contohnya. Jadi ilmu akidah kan. Jadi memang ada specialty masing-masing. Dalam ilmu kedoktoran pun memang ada specialty masing-masing. Jadi yang pentingnya di sini kalau nak dengar expert advice dalam hal ini, kita dengar expert advice from the public health doctor. Bukan surgeon, bukan pediatrician, bukan gynecologist, bukan yang jaga baby punya doktor, bukan jaga sakit puan, doktor sakit puan, bukan jaga pembedah bidang pembedahan saja. So therefore you must listen lah. As Allah Subhanahu Wa Taala says in the Quran, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah orang yang pandai, maknanya orang memang ada kemahiran dalam satu bidang itu. Apabila kamu tidak tahu. Terima kasih